Lxeṭṭa-w ɛzizen. Nudaɣ fell-as, ufiɣ iman-iw. Sdat n taɣect-is, nudant tiɣemmar n tniri. Akken yettwassen s yisefra, yerfed yiles yeqqim d timseɛraq. Ẓran-t akk d aberrani ɣef tmurt, yettwaqadar-d am yiriran irẓaganen. Wwin-t-id seg lḥebs n bu leḥyuḍ ɣer lḥebs ur nesɛi tawwurt n usufeɣ. Amnar-is yessekcam kan. Aḍar i t-ikecmen ad yagad tawaffɣa, ur yezmir i trewla i truɣi n yijdi. Yuɣal n tmurt, ansi i s-yuɣ tanumi s tmeslayt iṭṭerṭiqen akken ad as-yuɣal i tmedyazt d taḥecraruft, deg-s ad ttḥellucuḍen yisefra. Asefru deffir wayeḍ, d urar yeddan s waynaten n tawacḍa d walluy d uṣubbu n wawalen am yilqafen. Ma d ifassen, mmalen amek ara smerǧiḥent tunqiṭin am tsekrin d wamek ttemsawalen wawalen s zdat n tmeɣra. Nudaɣ fell-as acḥal, ɣur-s ɛemdeɣ ad zegreɣ ula d tilisa deg wayen ttmeslayen yilsawen. Qqaren ayen yessen d isefra n tmurt-a yettaken zi ɣer tikli n Yimucaɣ. Qesdeɣ-t ad awiɣ seg tmusni ayen swayes ara fehmeɣ ugar n tmedyazt n wat tgelmusin d yijdi. Gemreɣ-d ddeqs n yisefra, sliɣ yes-sen akken i sliɣ fell-as ayen yelhan. Asmi lliɣ yakan di tama n Kidal, inelbaḍen n Kal adrar sebɣen-t s wawal i k-yessen. D nutni i t-yemlan. Ufiɣ-d fell-as awal icebḥen imi kecmeɣ tamdint n Agadez. Ddiɣ ɣur-s seg Agadez. Gezmeɣ tamurt n Aẓawad armi d Kal Aheggar. Dagi ufiɣ yeẓẓa deg yilsawen, ggten yismawen ad as-fkan. Uɣal-d yismawen isefkan d iberdan yettawin ɣur-s, yettwassen bu waynaten. Deg ubrid-iw ɣur-s, tenneḍ tikli-w, d tarewla ɣef txessarin, igrawen yesqiṭṭiɛen iberdan. Igrawen yettɛassan ɣef trekfin yettawin ureɣ. Igrawen icennun timunent n Aẓawad. Igrawen yeznuzun lǧennet s turin ineṭqen s uṭerṭeq n teldunin d leqḍeɛ n yifruyen. Igrawen yettɛassan ɣef tkubbanyin ifettlen akal, ttekken-asent afḍiḍ, sefririren l'uranium. Tikli-w ɣer bu waynaten tesmektay-d ayen akken ɣef nemdel allen acḥal d aseggas. Abrid ɣur-s akken iḍul i yenneḍ. Annect-a akk, abrid i yekker ssuq di lxaṭer-iw, ul-iw yeččur, allaɣ-iw yeɛmer. Tamurt-a akken i yi-tbeddel i tettbeddil, tiḥurfa-s ahat tebda afessex, tiɣerma-s ahat diɣen. D tisewham timeqqranin ɣef ugertil n yijdi, simal simal ttɣimin warrac s llebsa tadalalt. Ifassen-nsen ččuren ayeffus d adlis, d inijel neɣ d leqran, azelmaḍ d amrig. D abeckiṭ neɣ d afru, nutni ur ssinen s wacu i tettwaxdem txenfuct n tmekḥelt. Ur ẓrin amek i tga tedwat n lmidad, nutni iṭuḍan-nni ijebbden kan zznad, d iɣallen yekkaten kan timegraḍ, ttnaɣen d wiyeḍ akken i ttnaɣen d yiman-nsen. Neqqen wiyeḍ akken i neqqen iman-nsen. Ǧǧan at Lillu ttsumun di tɛebbuḍt n tmurt-nsen. Wid-nni akken i s-yessnen i yinaw aḥennik. Nekni s wat tɣerma yeflan igenni, tteflent-aɣ tirga ɣef yifri n nnger, akken i tteflen waman seg tregwa. Seg tezliwin ɣer tuṭṭfa n usawen, negla s uzegzaw, negla s uquran, nerra talsa di teglimt n wawal ikeysen. Ma d tidet n tɣerma-nneɣ, simal iwcem-itt uceččenčen n ulilu. Ayen yelhan deg-s, simal yettuɣal d amḍur, ayen yettɣimin deg-s, tkeččem-it tizit yessakayen ul. Idles ittemɣen deg ugama asusam, akken i tettjeggir tefruyt yeḥfan deg umgerḍ tileqqaqin i tessuruf i tlisa talsanin. Deg tugdi n uzekka tessazal s leɣẓam tikli yettawin amdan ɣer umdan. Wissen ma ad yelhu yimal n uzekka. Neqḍa-d s leɣla ayen i nḍeggeɛ nerxa. Nestehza deg ucmumeḥ yesganayen llufan, neǧwa-d ayen yettḥenniken udmawen akken ad ttaken inzi ɣur-neɣ. Nettu asefru n tudert imi nerra tazzla deg uḍar n umdan, ur nenneḥtam yecceḍ uḍar ɣer yifri. Tindemmit nezwer-itt ɣer wanda yettqeggil yerna asefru di yal amkan. Di yal lawan, timest-nni yemmɣen di teẓgi d asefru mi ara yezleg. Iselman-nni i d-yuflawen nnig waman, mi ten-tesluɣen s yimaluṣen n bu tedrimt ẓẓayen. D izlan i tesgugum tazzla ɣer lillu. Imenqaren-is yettsitin deg tɛebbuḍt n tmurt, dagi gar tkendurin n yijdi d tizlatin iwumi yexreb lmizan, uɣalent d tizlatin asqerweḥ n wazal deg wazal qayli. Neǧlen seg tudert-nneɣ yimezdayen i d-yessifsusen tudert, simmal nettɣenni, simmal nfessi am yir tassemt. Adfel-nni fessin d affir isqudduren, gan-as tazɣelt ad as-setten tasmuḍi di tesrawt-is. Isegnan-nni yettibriken ur ten-d-nnanen yizenẓaren n yijdi iqesḥen, kksen-as wambuxen s wadda seg yimi iḥniken n tebrek tisgert n lluzinat. Wid-nni i s-iqerṭen aḍar i usefru, ččan, swan, ugin ad ṛwun, tawant ɣur-sen d aqbar. Imi sen-yekkes cwiṭ uqbar, ttuɣalen ɣer wučči d tissit, wigi ddan akked ɣer ddunit, ala ɣer yiman-nsen. Iman-nsen d taqerrabt yeḥtutan iqerban-is, ssexlaɛen akken i tessexlaɛ tmettant win i yettcenkiḍiḍen deg yijufar n tudert. Nutni nudan timura, ttun tamurt ideg yezdeɣ yiman-nsen. Di tmurt ideg ddunit d tamsarit, mazal-itt tetteddu tudert n umdan akken i tetteddu ugama. Amdan yemǧaza d twennaḍt-is, mačči am nekni s wat tɣerma i yemmɣen ɣef ugama am uqjun ameṣṣuḍ. Amdan yezwar agama di tikli, yuɣal d akli ɣer yiman-is, ɣas ifaq s tikli-s, iwehha-tt nican ɣer yifri. Yezga yeggugem ɣef yihwah n tikli-s, mačči am nekni, am wigi izedɣen tamurt am tagi.